Zanc-zanc zuqc yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeiz nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc qiex ceng Ziouv. Taaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv. Oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv buoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Oix Ziouv Tin-Hungh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Guangc hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic, zeix daaih nyei mienh ziex duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndiev maanc mienh longc qiex baaux nzung ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Hungh, weic Ziouv nyei en bun taux laanh laanh mbuo longc nzengc hnyouv ceng ninh. Yiem gu'nguaaic mbong ningv taux ndau-baengh longc nzengc qaqv ceng ninh mengh, weic yiem ninh njang-laangc nyei nza'hmien ninh za'gengh puix duqv ceng. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, lungh ndiev maanc mienh ceng Ziouv, mbuo dongh Giduc zuoqc nzuonx nyei mienh ceng Ziouv. Daaih ceng ninh yiem njien-youh ziangh hoc, yaac yiem cuotv wuom-mueiz nyei hnoi. Weic Ziouv nyei waac zien-zien nyei gorngv, ninh yietc liuz maaih leiz gox. Tin-Hungh nyei hnamv dunv yunh nzoih nzengc, yaac yietc liuz maiv goiv yienc. Ninh hnyouv zanc-zanc korv-lienh baamh mienh, ninh nyei en nziex jienv mbuo. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, lungh ndiev maanc mienh ceng Ziouv, mbuo dongh Giduc zuoqc nzuonx nyei mienh ceng Ziouv. Njongc daaih gox gox lunx lunx hlo faix, yiem norm-norm deic-bung nyei mienh. Ziouv Yesu ninh gengh puix duqv ceng, weic ninh bun mbuo maaih maengc. Ziouv. Ninh se zien jauv yaac dongh zien leiz, bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, lungh ndiev maanc mienh ceng Ziouv. Mbuo dongh Giduc zuoqc nzuonx nyei mienh ceng Ziouv. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, lungh ndiev maanc mienh ceng Ziouv. Mbuo dongh Giduc zuoqc nzuonx nyei mienh ceng Ziouv. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyei. Mienh maaih zeiz kaux ganh duqv njoux, Ziouv maiv bun mienh haih bungx waac-maux. Weic Ziouv hoqc haiz nyei njoux en, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ceng Tin-Hungh, yie nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, Ziouv bun mbuo nyei cing-nzengc maengc. Oix zuqc zanc-zanc ginc jienv hnyouv, bungx jienv mbuo nyei win-wangv Saadaan. Mienh nyei hungh zanc-zanc hnoi mbuo, Ziouv nyei waac bun qaqv mbuo hingh jiex. Ceng Tin-Hungh, yie longx hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, Ziouv zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Liuz taux wuov hnoi yie buangh Ziouv, dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Ziouv gorngv longc aqv gunv bieqc daaih caux yie njien-youh, caux yie orn-lorqc. Ceng Tin-Hungh, yie longx hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh, yie buangh hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv bun yie nyei cing-nzengc maengc, Ziouv zoux yie nyei cing-nzengc maengc. What gift of grace is Jesus my Redeemer? There is no more for heaven now to give. He is my joy, my righteousness and freedom, my Thy steadfast love, my deep and boundless peace. To this I hold, my hope is only Jesus. For my life is wholly bound to His. Oh, how strange and divine I can sing. All is mine, yet not I, but through Christ in me. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc ziouc yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov Ziouv zipv qaqv zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux buatc Ziouv nyei qaqv henv faaux. Yie gengh sienx dingc gouv ba'gi yungh ziouc goux yie. Maiv gunv yangh hmuangx nyei jauv ziouc dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie, maiv zeiz yie mv baac Ziouv tengx yie. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maaih zaux hoc nqaang Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liouh ziangh zaux nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing ninh hingh jiex daaih. Yie gengh hiuv dingc yie nyei zuiz duqv Ziouv mietc nzengc. Yesu fiou yaac zaux nzengc yietc zungv zuiz. O zuiz linc gengh bungx nqoi, yie haih gorngv duqv bungx nqoi laengz zingh Ziouv maiv zoux zuiz nyei nouh. With every breath I long to follow Jesus, for He has said that He will bring me home. And day by day I know He will renew me, until I stand with joy before the throne. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh hnamv yiem Yesu. Yietc zungv njang-laangc Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei maengc jiex yiem tin-dorngh, yietc liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. To this I hold, my hope is only Jesus. All the glory evermore to Him. When the race is complete, still my lips shall repeat, yet not I, but through Christ in me. Yet not I, but through Christ in me. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. And I want to take a few moments today to encourage both our fellowships. Ninh oix longc deix ziangh hoc daaih orn mbuo i norm dorngx i guanh mienh nyei jiu-baang mienh. I believe what God wants us to hear is His heart for our community where we live. Ninh sienx gorngv Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv haiz taux gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv bun taux mbuo naaiv, mbuo nyei laangz zong mienh. And so if you have your Bibles, I want you to join with me by turning to the Gospel of John. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, caux jienv ninh koi mingh wuov Yo^han Sou, chapter 7. Da'7 zaang. And Jesus is approaching one of his last journeys to Jerusalem. Yesu oc, ninh mingh wuov nqa'haav laai jiex nzunc yiem wuov Ye^lu^saa^lem Zingh. But before his last journey to Jerusalem, it's been quite a busy week for him. Ndaangc ninh mingh naaic oc, ninh nyei maengc dongh norm buoqc zaangc naaic gengh maaih ziex nyungc mv kungx gorngv mv fungc aqv. Not only will he experience the rejection from his people, Mv daan gorngv ninh ganh nyei fingx mienh mv zipv ninh, ngaengc ninh. He has to deal with rejection from his own family. Ninh yaac zuqc caux ninh mbuo hmuangv doic, mv gunv gorngv ninh mbuo hmuangv doic mv zipv ninh, ngaengc ninh caux jienv. Listen to the first several verses in John chapter 7. Mbuo mangc taux wuov Yo^han Sou da'7 zaang wuov, dongh i ziex yiemc naaiv. And after these things, Jesus walked in Galilee. Nqa'haav Yesu youh jienv Gaa^li^li Saengv mingh. He did not want to walk into Judea. Ninh mv oix mingh taux wuov Yu^ndie Saengv. Because the Jews sought to kill him. Weic zuqc Janx-Yiutai Mienh oix lorz qangx daix ninh. Now, the Jews' Feast of Tabernacles was at hand. Weic zuqc ninh mbuo taux mbiauz liuh zipv yiem jienv fatv haic aqv. Wuov zanc taux mbiauz liuh zipv ziangh hoc aqv. Now, listen carefully to his brothers. Mbuo muangx gaax ninh nyei youz mbuo hnangv naaiv gorngv. His brothers said to him, Yesu nyei youz mbuo ziouc gorngv mbuox ninh, Depart from here and go into Judea. Gorx aah! Meih cuotv naaiv norm dorngx mingh Yu^ndie Saengv maah! Now, why were they saying this? Ninh mbuo zoux haaix nyungc hnangv naaiv gorngv aac? That your disciples also may see the works that you are doing. Oix zuqc bun meih nyei sai-gorx mbuo buatc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. By this time, Jesus was becoming a very popular rabbi in their region. Dongh norm qangx, dongh norm ziangh hoc, Yesu dongh norm ziangh hoc maaih mienh camv yiem bung m'deix saengv naaic zieqv duqv ninh, hiuv duqv ninh, ninh maaih mengh hoc yiem dongh ziangh hoc. And his brothers, his literal family, did not believe in him. Ninh ganh nyei youz mbuo mv sienx ninh. And as he's receiving great favor, not only from God, but from the region where he was ministering, Mv daan gorngv Tin-Hungh a'hneiv ninh, dongh yiem wuov laangz zong nyei mienh a'hneiv Yesu nyei. Listen to the taunting of his brothers. Mbuo mangc gaax ninh nyei youz mbuo hnangv naaiv gorngv waac cuoqv ninh. Verse 4. Yiem da'4 yiemc ninh gorngv, For no one does anything in secret while he himself seeks to be known openly. Ninh gorngv, Haaix dauh oix duqv mengh dauh, ninh maiv bingx ninh zoux nyei sic. If you do these things, show yourself to the world. Meih zoux jienv naaiv deix sic oix zuqc mingh bun lungh ndiev mienh mangc meih maah! And these words they said next. Mv deix waac ninh mbuo gorngv, For even his brothers did not believe in him. Liemh Yesu ganh nyei youz mbuo yaac maiv sienx ninh. And so at the beginning of this week, there's a lot of tension between Jesus and his family. Ndaangc norm buoqc zaangc oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic zungv maaih ziex nyungc sic, ziex nyungc jauv. From the time they were small boys, they would always go to this special feast in Jerusalem. Ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, mingh taux zanc ninh mbuo hlo ziangh hoc, ninh mbuo zanc-zanc mingh wuov Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh naaiv mbiauv liuh zipv. There were seven annual feasts for the Jewish people. Janx-Iu fingx ninh mbuo maaih siec nyungc zipv dongh ninh mbuo zuqc mingh nyei. And if you're a Jewish man, you are required to go to at least three of the seven feasts. Se gorngv meih zoux Janx-Iu nyei m'jangc dorn mienh nor, zoqc mv deix siec nyungc naaiv maaih zuqc mingh buo nyungc. And so this particular feast was probably the most popular. Mv baac dongh naaiv mbiauv liuh zipv naaiv gengh benx dongh mienh gauh camv jiex mingh nyei. And so knowing this, they were mocking their brother. Ninh mbuo hiuv duqv naaiv oc, liuz naaiv ninh mbuo gorngv cuoqv ninh nyei gorx. And so Jesus, knowing that it wasn't right, Yesu hiuv duqv gorngv naaic mv zuqc nyei, he let them go on. Liuz ninh sueih binc ninh mbuo ganh mingh ndaangc mi'aqv. But now, let's go to the end of chapter 7. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo mangc taux dongh wuov da'7 zaang dongh wuov jiemc wuov oc. So in chapter 7, verse 53. Yiem da'7 zaang 53 yiemc. And so everyone went to his own house. Mouz laanh mienh mingh ninh mbuo ganh biauv. But Jesus went to the Mount of Olives. Mv baac Yesu mingh taux wuov Olipv wuov norm dorngx. Why? Zoux haaix nyungc ninh mingh norm dorngx Olipv Mbong? Now, when you would travel from the Galilee region to Jerusalem, Se gorngv mbuo yiem Gaa^li^li Saengv mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh, they would go and they'd go in groups for safety, for provision. Ninh mbuo zuqc yietc guanh nor mingh weic zuqc maaih mienh waaic fai maaih janx-zaqc yiem jauv nyei, zuqc yietc guanh nor mingh liuz bun mbuo mv zuqc mienh waaic hoic zuqc mbuo. And when you come into Jerusalem, you have the Temple Mount. Meih taux Ye^lu^saa^lem Zingh naaic maaih ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. And then east of the Temple Mount is the Mount of Olives. Yiem wuov dong bung maengx wuov dauh oc, naaic benx dongh wuov Olipv wuov norm mbong. And historians tell us that it was on that mountain, the Mount of Olives, that's where the Galileans always stayed. Ninh mbuo gorngv taux zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo gorngv yiem norm mbong naaic, Gaa^li^li Mienh naaic ninh mbuo zanc-zanc yiem norm dorngx. Historians tell us they had huge tents where they all slept together. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih domh liuh corng jienv oc, camv nyei juangc jienv wuov deix dorngx bueix. But a little more east on the other side of the Mount of Galilee, or Mount of Olives, Yaac yiem wuov dong bung maengx, dongh yiem Olipv norm mbong naaic, dong bung maengx naaic, is where Mary, Martha, and Lazarus lived. Dongh Maa^li^yaa, Maa^daa caux Laa^saa^latv ninh mbuo yiem nyei dorngx. I think Jesus was a lot like you and I. Ninh sienx gorngv Yesu mv baac da'hnangv mbuo nor orqc. If you had a choice to stay in a tent Se gorngv mbuo maaih qangx haih bueix duqv ndopv-liuh, or walk over the hill and stay in a nice bed, se gorngv mbuo haih yangh yietv jiex mv maengx bung, mbong ziqc mbong liuz, maaih coux maaih biauv nyei, you would go to the bed also. Mbuo mv baac daaih mingh lorz dorngx maaih coux nyei dorngx bueix nyei. And so he would rest there, visit with his friends. Liuz ninh yiem wuov hitv kuonx caux ninh haih nziaauc doic yiem wuov. But in the morning, it was time to go to temple, which is why they came there. Liuz wuov zanc hnoi lungh ndorm zanc naaiv, ninh mbuo zuqc mingh wuov buoqc zaangc dorngx, weic naaic ninh mbuo se mingh naaic orqc. And so Jesus has this great commitment to be with them in the temple. Liuz weic zuqc Yesu ninh laengz jienv gorngv caux ninh mbuo yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. One of the things that I like to encourage our fellowship to do, Yietc nyungc naaic ninh oix kuinx dorh ninh mbuo nyei janx nyei jiu-baang. I didn't know I said this so much till they started mocking me. Yie mv hiuv duqv gorngv yie gorngv naaiv camv gorx, gorngv gau ninh mbuo zungv taaih gorngv cuoqv ninh aqv. I guess I say this often. Ninh zanc-zanc gorngv taux naaiv nyei. You ready? Mbuo mbenc ziangx fai orqc? Read the Bible slowly. Ninh gorngv heuc doqc Ging-Sou donx deix. And we today are going to read the Bible slowly. Ih hnoi yie oix doqc Ging-Sou donx nyei. You see, when you read God's Word slowly, you don't miss important things. Se gorngv meih doqc manc-manc doqc donx nyei nor, meih mv piatv ziex nyungc jienv nyei. Not just the words. Mv zeiz Ziouv nyei waac hnangv. But when you're reading slowly, it's almost like you can stand, you can look around. Se gorngv meih doqc donx nyei nor, meih haih dingh jienv haih mangc deix naaiv mangc deix wuov. And so let's continue with Jesus on that special day. Liuz mbuo borqv jienv dongh Yesu yiem nyei ziangh hoc naaic. Look at verse 2. Mangc wuov Yo^han Sou 8 zaang 2 yiemc. And so in John chapter 8, verse 2, we see something. Yiem wuov Yo^han Sou 8 zaang 2 yiemc mbuo buatc nyungc. Again, we're looking at it slowly. Mbuo mangc donx nyei orqc. It says, "Now early in the morning he came again into the temple." Da'nyeic ndorm nziouv nyei, Yesu aengx mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. I like that thought. Yie oix gorngv joux waac orqc. I don't think Jesus came early in the morning to impress people. Yie mv sienx gorngv Yesu daaih nziouv nyei, daaih zoux bun mienh a'hneiv ninh. I think he came early in the morning because he was impressed with God and by God. Weic zuqc ninh daaih nziouv naaic ninh gengh a'hneiv haic Tin-Hungh, ninh yaac oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. You see, that was his special time to be with his Father. Naaic gengh lengc jeiv nyei ziangh hoc bun ninh caux Zaangc Diex jiu tong. And I think that's a good warning for us also. Naaic yaac benx nyungc donv longx haic bun taux mbuo fih hnangv nyei. Maybe you're not a morning person. Deix baav mbuo mv zeiz lungh ndorm nziouv jiez sin nyei mienh. You don't have to get up early in the morning. Meih mv zuqc jiez sin nziouv gorx hnangv nor naaic. My wife is more of a night person. I'm more of a morning person. Ninh gorngv ninh nyei m'sieqv dorn naaic lungh muonz zanc nyei mienh, ninh naaic lungh ndorm zanc nyei mienh. It's not the time of the day, it's the time you spent with the Lord. Mv zeiz ziangh hoc yiem lungh hnoi zanc, mv baac ziangh hoc meih caux Ziouv. I think God looks forward to those times with you as much as you look forward to them with Him. Yie sienx gorngv Tin-Hungh gengh mangc mv duqv ziangh hoc dongh mbuo caux ninh, m'daaih hnangv mbuo mangc mv duqv mbuo nyei ziangh hoc caux ninh nor. I love this about our God. Ninh gengh a'hneiv haic taux naaiv Tin-Hungh naaic, ninh hnangv nor maaih hnyouv caux mbuo jiu tong. He's in love with us, and we're in love with Him. Ninh gengh hnamv haic mbuo, mbuo yaac hnamv haic ninh. But not only was Jesus in love with God, look again at this verse. Mv daan gorngv Yesu Giduc hnamv Zaangc Diex hnangv, meih mangc mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Early in the morning, he came again into the temple. Nziouv nyei lungh ndorm zanc oc, ninh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. And the people came to him. Zuangx mienh daaih gapv zunv ninh wuov. Did you see that? Mbuo buatc nyei. Not only is Jesus in love with them, Mv daan gorngv Yesu Giduc hnamv ninh mbuo. There is something about Jesus that caused others just to want to be near him. Maaih nyungc taux Yesu Giduc bun mienh oix mingh nitv fatv ninh, oix mingh gapv caux ninh. I think this scene we're reading about really reflects the heart of Jesus for you and me. Naaiv naaic bun mbuo haih buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv bun taux meih caux yie. I want us to get that in our soul. Yie oix bun mbuo nyei hnyouv bieqc hnyouv taux naaiv. The Jesus we worship is a Jesus of great compassion. Ziouv Yesu Giduc dongh mbuo zaangc dauh Tin-Hungh naaic, ninh gengh maaih hnyouv korv-lienh haic mbuo. We saw that compassion when there was 5,000 people that had been near him and following him and been with him all day long. Mbuo buatc ninh nyei hnyouv korv-lienh biux mengh nqaengc nyei yiem dongh maaih 5000 dauh mienh gan jienv ninh mingh wuov deix mienh. Maybe you remember that moment. Deix baav mbuo jangx taux mbuo ganh nyei maengc. He'd been teaching all day. Mbuo hiuv duqv gorngv jangx taux Yesu naaic ninh ziangh hnoi njaaux nyei. His disciples said, "Jesus, you need to send these people away. The night is coming." Ninh gorngv, ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, O Ziouv aac, fungx deix mienh mingh aqv. Naaiv hmuangx aqv, ziangh hoc aqv. If you don't send them away, we're going to have to feed them. Sorng meih mv heuc ninh mbuo nzuonx nor, mbuo zuqc uix ninh mbuo. Oh, Jesus didn't want to send them away. Let's feed them. Yesu oc, mv daan gorngv mv heuc ninh mbuo mingh, Yesu gorngv uix ninh mbuo. How do we feed so many? Mbuo naaiv uix mienh ndongc naaiv camv nyei mienh. You invite them to the Mien Baptist Church. That's how. Heuc ninh mbuo daaih naaiv Mienh Baptist jiu-baang nor, ninh mbuo duqv uix oc. And if that's not available, you pray. Sorng naaic mv maaih gaux nor nyanc nor, mbuo zuqc daux gaux. And you know what Jesus did? Mbuo hiuv duqv Yesu zoux nyei oc. He multiplied the food. Ninh bun deix nyanc nyei camv faaux. The compassion of his heart is there. Ninh nyei korv-lienh hnyouv taux mv deix mienh aqv, mbuo buatc nqaengc gormx fungc aqv. On this day, there wasn't 5,000 who needed a physical meal. Yiem mv hnoi naaiv oc, mv maaih 5000 dauh mienh qiemx zuqc dongh yungz sin nyei nyanc hopv. On this day, the bread of life needed to give them spiritual food. Dongh mv hnoi naaiv yungz maengc nyei nyanc hopv oix zuqc bun ninh mbuo lingh wuonh nyei hnaangx. Look again at the verse. Mbuo aengx mangc muonc nyei yiemc Ging-Sou. All the people came to him, Zuangx mienh daaih gapv zunv ninh mbuo, and he sat down and taught them. Ninh zueiz jienv njaaux ninh mbuo. Do you know when you read the Bible slowly, there's so many things that jump out? Sorng meih manc-manc nyei doqc Ging-Sou naaic, gengh maaih ziex nyungc biu cuotv daaih yiem naaiv Ging-Sou nyei waac. Why do you think Jesus sat down? Mbuo hnamv daaih Yesu zoux haaix nyungc zueiz njiec? Was it because he was tired from the journey, you know, coming from the Mount of Olives, going down the Kidron Valley, getting there? Meih hnamv daaih ninh kouv fai, ninh youh jiex mbong njiec ndiev mbaeng liuz faaux mbong naaic, meih hnamv daaih ninh sin zaangc kouv fai? No. Mv zeiz oc. Whenever we see Jesus sitting down in the Bible, Mbuo haaix zanc buatc Yesu zueiz jienv yiem Ging-Sou nor, he's preparing to give a special message. Ninh lengc jeiv nyei mbenc ziangx oix njaaux ninh mbuo lengc jeiv nyei kuv fienx. You see, in those days, when a teacher had something special to say, he sat down. Yiem wuov gitv lungh ndiev nor, njaaux fin-saeng nyei mienh maaih haaix nyungc jienv nyei ninh mbuo oix njaaux fai gorngv nor, ninh mbuo zueiz jienv. It meant to the listener, there's something special he wants to communicate. Bun muangx nyei mienh, ninh mbuo muangx nyei mienh, ninh mbuo buatc haiz taux ninh gorngv, Ov, naaic gengh jienv haic, mbuo gengh zuqc muangx longx weic zuqc ninh zueiz jienv njaaux. It's like those of you that work with children. Da'hnangv mbuo njaaux fu'jueiv nyei mienh wuov deix. If you have a room full of children, Mbuo maaih fu'jueiv buangv nzengc yietc norm dorngx mingh, and they're getting more excited, ninh mbuo tiux naaiv tiux wuov nyei gengh a'hneiv gorngv fungc aqv. And the more excited they get, the louder they get. Ninh mbuo jaa a'hneiv, ninh mbuo jaa mbui. And if you want to get their attention, Mbuo oix ninh mbuo muangx mbuo nor, you can try and speak louder. Mbuo jaa nauc fai? But they can speak louder. Ninh mbuo aengx jaa nauc mbuo, gauh mbui mbuo mi'aqv. So you know what you do? Mbuo hiuv duqv mbuo zuqc hnangv nor zoux nyei. You start talking quietly. Meih gorngv waac faix nyei, sekv nzieqc nyei. And you sit down. Liuz meih zueiz jienv. And the room goes quiet. Liuz zuqc fu'jueiv zuqc yietc zungv sekv nzengc mi'aqv. And all attention is on you. Liuz yietc zungv mienh mangc jienv meih, muangx jienv meih. Because you have something very important that you want them to hear and to see and to experience. Weic zuqc ninh mbuo, meih maaih nyungc jienv nyei oix bun ninh mbuo haiz, oix ninh mbuo muangx, oix ninh mbuo duqv seix mueiz. Read the Bible slowly. Doqc Ging-Sou manc-manc deix doqc. Now, Jesus is the Son of God. Yesu doz benx dauh baamh mienh, baamh mienh nyei Dorn. He knows the end to the beginning. Ninh hiuv duqv nzengc yiem gorn taux setv mueiz. He knows what's going to happen this day. Ninh hiuv duqv haaix nyungc oix cuotv daaih yiem ih hnoi nyei. He knows what's going to happen today. Ninh hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo naaiv ndiev hiuv duqv gorngv ih hnoi haaix nyungc cuotv nyei. And so let's join him again. Liuz mbuo mangc borqv jienv mingh oc. He's about to teach. Ninh oix jiez gorn njaaux Ging-Sou aqv. Now let's see who's there to hear him teach that day. Mbuo mangc gaax haaix dauh yiem wuov dongh muangx ninh njaaux nyei ih hnoi. Verse 3. Yiem da'3 yiemc, Yo^han Sou da'8 zaang da'3 yiemc. Then the scribes and the Pharisees, they brought to him a woman caught in adultery. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh dorh dauh hienx jienv nqox zorqv daaih nyei m'sieqv dorn. And when they sat her in the midst, bun ninh souv jienv zuangx mienh nyei nza'hmien. Now picture the scene. Mbuo m'nqorngv-famv hnamv taux mv norm fangx maah orqc. Jesus is sitting down. Yesu ninh zueiz jienv aqv. All attention is on him. Yietc zungv mienh mangc jienv ninh, muangx jienv ninh. And all of a sudden, liemh zeih, the meeting is rudely interrupted. Mienh mbiouh mv mbiouh nyei daaih nyauv zuqc ninh. From the side doors. Wuov bung mienh cuotv daaih. This group comes in. Yietc guanh mienh bieqc daaih. We have here the group. Yietc guanh mienh dongh mv deix mienh naaiv dorh jang mbuo mangc taux naaiv Pha^li^si mienh, Saa^ndu^si mienh naaiv. The scribes walked in. Mv deix njaaux leiz nyei fin-saeng. Very arrogant. Gengh ninh mbuo gengh maux nyei mienh yaac longc mengh dauh nyei mienh. These were the Bible lawyers of the day. Mv deix njaaux leiz fin-saeng naaic yiem wuov gitv lungh ndiev naaic tengx mienh caengx sic nyei mienh, fai gorngv ninh mbuo maaih dongh kauv hoqc hlang nyei mienh yiem wuov gitv lungh ndiev naaic. To these scribes, Dongh mv deix njaaux leiz fin-saeng mienh naaic, the Bible is not a love letter from our Heavenly Father. Ging-Sou naaic mv zeiz Tin-Hungh hnamv nyei fienx bun taux ninh mbuo. The Bible is a book of law. Tin-Hungh nyei waac naaic benx lingc benx leiz hnangv. There's no love. Naaic mv maaih hnamv. There's just legalistic rules. Gengh lingc caux leiz hnangv. And so they were there. Liuz ninh mbuo yiem jienv wuov nyei. And then there were the Pharisees. Liuz wuov aengx maaih deix heuc Faa^li^si mienh. These were the men that were called to really, you know, guard the traditions of the culture. Mv deix Faa^li^si mienh naaic ninh mbuo oix zuqc goux, oix zuqc gunv ninh mbuo nyei leiz-fingx, gunv ninh mbuo nyei fingx mienh. This is the way we should operate. Naaiv se yie mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, mbuo nyei fingx mienh oix zuqc hnangv nor. For generations, this is what we have done. Doic-doic mienh ziex doic naaiv mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Our fathers, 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 fathers have done it this way. Nyei die nyei ong, ong-taaix-ngaeqv, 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 ziex doic yie mbuo hnangv nor zoux. And so there they were. Liuz ninh mbuo yiem jienv wuov nyei. Jesus is sitting. Yesu zueiz jienv wuov orqc. This woman is sitting there. Mv dauh sieqv dorn taux daaih ga'hlen zueiz jienv wuov ga'hlen. And then they're there. Liuz ninh mbuo yiem jienv wuov nyei. Can you imagine with me? Mbuo hnamv taux norm fangx maah orqc. Picture the scene. Mbuo hnamv taux norm fangx dongh wuov norm ziangh hoc. He's there. She's there. Yesu zueiz jienv wuov, wuov dauh sieqv dorn zueiz jienv wuov. These self-righteous, non-loving, legalistic men are there. Mv deix ninh mbuo funx ganh gauh longx mienh, funx ganh gauh maaih mengh dauh mienh, ninh mbuo souv jienv wuov ga'hlen. And we are also there. Mbuo mv baac mangc taux, mbuo doqc taux mbuo yiem jienv wuov nyei. This is a day they would never forget. Naaiv dongh yietc hnoi dongh ninh mbuo mv haih la'kuqv nyei hnoi. And so here they are. Naaiv se hnangv nor orqc. The self-righteous man defending the law and tradition. Mv deix gengh ninh mbuo longc mengh dauh nyei mienh, mbuo gorngv mbuo zuqc gengh ei jienv lingc, ei jienv leiz. But wait a second, there was this woman. Mv baac mv dauh sieqv dorn orqc. She was brought in there. Mienh, ninh mbuo ninh hienx ninh nqox, ninh mbuo zorqv ninh daaih yiem jienv naaic. She was caught in the very act of adultery. Ninh hienx nqox nyei ziangh hoc ninh mbuo zorqv ninh daaih. Have you ever wondered, where did they find her? Mbuo naaic mbuo ganh nyei fai, ninh mbuo haaix nor lorz duqv buatc dauh sieqv dorn orqc? Did they have to Google adulterer? Ninh mbuo zuqc longc wuov hnangv mbuo mborqv nzaangc nor, mborqv nzaangc daaih lorz fai? No, where are they meeting? Ninh mbuo yiem haaix ndau buangh zuqc ninh? They're meeting in the temple. Ninh mbuo yiem wuov zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Here's a picture of the temple. Naaiv se wuov zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, mbuo zatv wuov faaux mangc. And it'll be to your left. So this is the temple. I'll use this right here. Ninh longc naaiv fangx bun mbuo mangc taux orqc. And of course, this was not there. Norm dorngx naaic deix mbuo yangh norm ga'naaiv naaic yiem naaic orqc wuov zanc. I will say this, boo on that building. Ninh gorngv ninh mv oix norm dorngx orqc, naaic ga'sie naaic ninh mbuo zaangc zienh mienh longc dorngx. But Jesus is here. Yesu yiem norm dorngx orqc. They're meeting somewhere here. Ninh mbuo yiem dorh jaa ninh zoux jienv maeng norm dorngx naaic. But I think they found her right here. Look at the next picture. Mbuo buatc ganh norm fangx, aengx zatv ganh norm fangx wuov orqc. I've blown that up. You know what these are? Mbuo hiuv duqv naaiv haaix nyungc nyei fai? Dongh buatc lapv lapv naaic. Historians tell us that when Herod was refurbishing the temple, Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv orqc, gorngv zinh ndaangc jauv mienh gorngv Helotv Hungh dongh ninh zoux dongh wuov zaangc Tin-Hungh dorngx deix ziangh hoc, that they built 48 mikvahs. Ninh mbuo zoux 48 norm dongh nyungc ga'naaiv, yietc lorngh yietc lorngh naaic. You say, "What's a mikvah?" Mikvah naaic haaix nyungc ga'naaiv orqc naaic? A mikvah is a Jewish ritual bath. Naaic se Janx-Iu orqc, ninh mbuo zoux lingc zoux leiz, nzaaux nyei, zoux lingc zoux leiz nyei jauv. You could not go into the temple unless you were clean physically. Meih sin orqc, meih mv nzaaux liuz nzengc nyei, meih sin nor meih mv haih mingh zaangc Tin-Hungh biauv. Naaic ninh mbuo zuqc yiem naaic nzaaux. And so you would go to one of these baths. Naaic mingh norm dorngx nzaaux liuz orqc, saax liuz. And you had eight steps. Meih maaih hietc lamz jauv orqc. And these steps had a divider. Liuz mv deix lamz naaiv yaac maaih jienv mbu'ndongx, maaih jienv nqaeqv nyei. And you walked in on the right side. Meih yangh mingh ba'goix bung. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Meih yangh hietc lamz liuz. Then you would get down in water. Meih njiec taux wuom mingh. Cleanse yourself. Meih nzaaux liuz meih ganh. Then you come back on the other side. Meih yangh ganh bung mi'aqv mv nzunc naaic. I'm ready. Liuz hnangv nor ninh gorngv, O, yie ziangx loh, yie nzaaux liuz aqv. These are human beings. Mbuo buatc oc hnangv nor. You know what these places became? Meih duqv mv deix ga'naaiv nqa'haav hingv zoux haaix nyungc nyei fai? It's where the prostitutes were. Mv deix dorngx naaiv dongh maaic sin nyei mienh yiem aah. Can you go back to the other picture I had up before? Aengx nzuonx mingh dorh jangx norm kuaaiv fangx wuov. Jesus is teaching here. Yesu yiem naaiv dorngx njaaux jienv oc. She was right here. Dauh maaic sin nyei mienh yiem ndau, dongh mienh nzaaux sin nyei dorngx, mienh nzaaux ninh mbuo cing-nzengc nyei dorngx. They could have picked several women. Ninh mbuo haih zorqv ziex dauh m'sieqv dorn nyei oc, weic zuqc naaic maaic sin nyei mienh camv yiem naaiv dorngx. And by the way, how did you know if a woman was a prostitute in those days? Meih hiuv duqv gorngv mienh maaic sin mienh yiem norm gitv lungh ndiev nyei ziangh hoc naaic? Not just the clothing, but their hair. Mv daan gorngv ninh mbuo zorng-zuqv nyei hnangv, mv baac ninh mbuo nyei mba'biei. Their hair was very long. Ninh mbuo biei gengh ndaauv nyei. How did they catch her? Ninh mbuo hnangv naaiv zorqv duqv dauh sieqv dorn naaic? In the very act. Ging-Sou gorngv ninh zorqv duqv ninh zoux jienv norm ziangh hoc. Was she clothed? Nor hoc ninh maaih jienv lui-houx nyei fai? No. Mv maaih nyungc oc. Imagine her that day. Maiv hnamv daaih dongh dauh sieqv dorn oc, ih hnoi naaic. I wasn't there and neither were you. Ninh yiem wuov, mbuo yiem wuov oc. But I imagine she may have been in a fetal position. Ninh hnamv daaih nor, se gorngv ninh mv zuqv lui-houx, ninh mbuo zorqv duqv ninh daaih nor, ninh daaih mbaapv jienv wuov oc, liuz ga'sie ninh buang zuqc ninh ganh nyei, ninh nqoqv ndopv jienv ninh ganh hnangv gu'nguaaz nor nyei. Maybe taking her hair, throwing it over her body. Deix baav zorqv ninh biei daaih nqopv jienv ninh ganh nyei mv ndaangc fai oc, weic zuqc ninh mv maaih lui-houx, ninh zorqv jienv ninh naaic. Scared. Gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Quivering. Sin zinx nyanc nyanc nyei. Shame beyond anything any of us can even imagine. Nyaiv gauh nyaiv jiex dorh mbuo haaix dauh haih hnamv duqv zaic nyei nyaiv. She's in the temple. Ninh yiem dongh mienh zaangc Tin-Hungh nyei dorngx nyei ga'hlen. This radical rabbi named Jesus is right next to her. Mv dauh Yesu oc, mv dauh njaaux leiz nyei mienh oc, doh mienh oc, yiem jienv, diev jienv ninh fatv nyei. These men Mv deix zungv mienh oc, staring at her, mangc jienv ninh, staring at him. Mangc jienv Yesu. And every eye in the room Yietc zungv mienh yiem naaic ga'hlen nyei mienh was probably on her for a little bit. Yaac mangc jienv dauh sieqv dorn fih hnangv nyei. How would you feel? Meih mbuo hnangv haaix nor? Mbuo hnamv daaih mbuo hnangv dauh sieqv dorn nor, mbuo haiz hnangv nor? That's powerful. Naaiv gengh hnamv zaic nyei, gengh peix-fungc haic, mbuoqc horngh haic. And Jesus is right there with her. Yesu zueiz jienv ninh ga'hlen. Look what happens next. Mbuo mangc gaax hnangv nor. Look at verses 4 and 5. Mbuo mangc da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc. And they said to him, Ninh mbuo gorngv mbuox Yesu. They're speaking to him. Wuov deix, mv deix mienh gorngv mbuox Yesu oc. With a mocking voice, Teacher. Ninh mbuo daaih mangc piex ninh, gorngv daaih mangc daav ninh gorngv, This woman was caught in adultery, in the very act. Ninh mbuo gorngv mbuox Yesu oc, Fin-Saeng aah! Naaiv dauh m'sieqv dorn hienx jienv nqox wuov zanc mienh zorqv daaih. I think the lawyers in that day are like the lawyers in our day. Mienh tengx mienh caengx sic mienh yiem wuov gitv lungh ndiev daaih hnangv ih jaax hnoi tengx caengx sic mienh nor. Very dramatic. Ninh mbuo gorngv waac naaic gengh zoux duqv, wanting to make a point. Oix zoux daaih gengh zoux ziex nyungc nyei hnangv gorngv, gorngv daaih uv jienv uv, gorngv jienv gorngv nyei eix leiz. Verse 5. Da'hmz yiemc hnangv naaiv gorngv oc. Moses said in the law, Mose nyei leiz fiev jienv gorngv, He commanded us that we should stone her. Mose nyei leiz gorngv mbuo zuqc zorqv la'bieiv daaih zong naaiv nyungc mienh daic. Can you almost picture them saying, What do you think about this? Ninh ziouc gorngv, Meih haaix nor hnamv taux naaiv? What are we going to do with her? Yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Now, what do you say? Meih hnangv haaix nor gorngv? I think the room was very quiet. Yie sienx gorngv dongh norm ziangh hoc naaiv daaih haaix dauh aac sekv nzengc. You know what I think they thought? Mbuo hnamv daaih, ninh mbuo hnangv nor hnamv taux, We've got you, Jesus. Mv deix mienh oc, dongh mv deix njaaux leiz mienh caux jienv Faa^li^si mienh, O, yie mbuo nzunc naaiv yie mbuo zaeng koux hopv zuqc meih mingh loh, hopv zuqc Yesu mingh loh, ninh maiv jauv cuotv loh. If Jesus said, Yes, we should stone her right now, Se gorngv Yesu gorngv, O, zeiz nyei, ih zanc hoc mbuo zong ninh aqv, he would have broken the Roman law. He had no authority. Wuov zuqc hnoi ninh dorngc Lomaa fingx nyei lingc caux leiz weic zuqc ninh mv maaih hatc maaz. If he said, We should dismiss her, Se gorngv ninh gorngv, Orv, mbuo zungv bun ninh mingh aqv. Now he's broken Jewish law. Wuov nzunc hnoi ninh dorngc Janx-Yiutai nyei lingc caux leiz mi'aqv. Because those are truths that Moses taught them. Zeiz nyei orqc, naaic Mose njaaux ninh mbuo hnangv naaic. I mean, the scribes, these were the Bible laws. They knew word for word for word. Mv deix njaaux leiz nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh hiuv Ging-Sou nyei waac toux gorx, yietc yiemc yietc yiemc, yietc joux yietc joux, ninh mbuo hiuv duqv nzengc. And not only did they have the law of Moses, they also had what they called their oral law. Not just the written law, but the oral law. Mv daan gorngv ninh mbuo maaih Mose nyei lingc caux leiz, mv baac ninh mbuo maaih dongh yietc doic gorngv jiex yietc doic nyei, ninh mbuo nyei leiz caux ninh mbuo lingc. And they had these traditions. Ninh mbuo nyei leiz-fingx oc. And their tradition is, if a man and woman were caught in adultery, you were to stone them and plant a tree. Ninh mbuo fingx naaic se gorngv m'jangc dorn caux m'sieqv dorn ninh mbuo hienx oc, ninh mbuo zorqv duqv mingh nor, ninh mbuo oix zuqc zong daic liuz ninh mbuo zuangx diuh ndiangx yiem wuov. So if you moved into a neighborhood with a lot of trees, Se gorngv mbuo mingh taux ndiangx ndui-ndui, mbuo nyei dorngx maaih ndiangx ndui-ndui nor ni. We have a place in Southern California called Thousand Oaks. Maaih norm dorngx naaiv yie ndiev maengx. Don't go there. Ninh gorngv maaih norm dorngx naaiv yie ndiev mbuo naaiv saengv nor, maaih norm dorngx gorngv 1000 oc, 1000 ndiangx-okv, ndiangx-okv fomv nor, norm laangz naaic hnangv naaiv heuc. But they knew the law. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei lingc, hiuv duqv Tin-Hungh leiz nyei. And if he goes with these men Se gorngv meih caux mv deix mienh oc, se gorngv ninh caux mv deix mienh buatc caux, and agrees with these men, se gorngv ninh buatc caux mv deix mienh nor oc, his last 3.5 years of ministry have been totally discounted. Se gorngv ninh buatc mv deix mienh caux hnangv nor zoux, mv deix mienh heuc ninh hnangv nor zoux, ninh hnangv nor zoux nor, 3 hnyangx jiex daaih ninh zoux nyei gong naaic oc, ninh mbuo zungv haih mangc piex fai oc hnangv nor. If he protects her, Se gorngv Yesu goux mv dauh m'sieqv dorn, she's a sinner. Ninh naaic zuiz-mienh niaa. They can accuse him of being a lawbreaker. Liuz ninh mbuo gorngv, Ov, hnangv naaic Yesu naaic dorngc lingc dorngc leiz mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor laaic, fai gorngv hnangv nor gorngv koux hoic Yesu aqv. So you can imagine. Mbuo hnamv taux oc, wuov nzunc hnoi mbuo hnamv taux aqv. Your eyes, if you were there, would be very tired. Mbuo nyei m'zing yiem wuov gitv lungh ndiev nor, mbuo yiem naaic nor, mbuo nyei m'zing mangc gorx zungv jangx zuqc nqipv gengh kouv nzengc aqv. You look at Jesus. Mbuo mangc gaax Yesu. You look at her. Mbuo mangc gaax dauh sieqv dorn. You look at them. Mbuo mangc gaax wuov deix mienh. You're all over the place. Mangc naaiv mangc wuov nyei. And so what does Jesus do next? Yesu hnangv naaiv zoux. Let's see. Mbuo mangc gaax Yesu hnangv naaiv zoux oc. Verse 6. Da'luoqc yiemc. Well, this they said, testing him. Ninh mbuo hnangv naaiv nor naaic se oix nduov Yesu gorngv dorngc, that they might have something of which to accuse him. Ziouc haih lorz gorn-baengx daaih gox ninh. But Jesus, Mv baac Yesu oc, he stooped down and wrote on the ground with his finger as though he did not hear them. Yesu oc, wuov norm coc ninh gorngv, Yesu ziouc cau jiez daaih gorngv mbuox ninh mbuo liuz, ninh ndoqv njiec daaih ninh fiev oc, nongc ninh mbu'ndoqv la'bieiv fiev wuov, haaix zanc ninh mv haiz ninh mbuo nor. Can you almost see Jesus was the only one in the room totally relaxed? Mbuo mangc gaax, Yesu nduqc dauh yiem wuov deix zungv mienh camv naaic ninh gengh se wuov deix haaix dauh qiex jiez nzengc fai oc? They're so uptight. Ninh mbuo qiex jiez gorx, ninh mbuo gengh zoux ziex nyungc daaih, ninh mbuo gengh qiex. She's naked. M'dauh sieqv dorn zorqv mv maaih nyungc zuqv la'gaengv nyei yiem. She's probably shaking. Ninh sin zingx jienv nyanc nyanc mbapv jienv wuov oc, ninh nqopv, ninh hnangv fu'jueiv nor. Her very life was at risk. Ninh nyei maengc naaic oc, gengh haih zuqc daic nyei wuov nyungc. And then all of us are watching. Ninh mingh mienh camv gorx yiem wuov mangc jienv. And Jesus, Yesu manc-manc manc-manc zorqv ninh mbu'ndoqv daaih fiev njiec wuov, fiev wuov. He's the only one relaxed in the room. Ninh ganh nduqc dauh dongh ninh gengh gorngv ninh suonc hnyouv, suonc zingh, suonc eix nyei nyungc yiem naaic yietc guanh mienh naaic camv naaic. Verse 7. Da'cietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, So when they continued asking him, wuov deix mienh maiv dingh liouh nyei naaic Yesu. Can you just picture it? What are you gonna do? What are you gonna do? What are you gonna do? Mienh naaic, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux, naaiv zuqc hnangv naaiv zoux. Ninh daaih mv guen mv goux nyei, manc-manc manc-manc fiev. They're not relaxed. Ninh mbuo daaih qiex jiez jienv mingh oc. Ninh mbuo, She's not relaxed. M'dauh sieqv dorn aah, ninh gamh nziex jienv. We're not relaxed. Mangc nyei mienh aah, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv relax, gorngv ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc nyauv jienv, ninh mbuo zorqv jienv gamh nziex jienv oc. And he stops. Mv baac Yesu ninh dingh ninh. He raised himself up. Ging-Sou ninh gorngv ninh cau hmien jiez daaih. And he said these words. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, He who was without sin among you, let him throw a stone at her first. Yesu cau hmien jiez daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix dauh mv baamz jiex zuiz, gunv zorqv la'bieiv zong ndaangc maah! What's it say next? Hnangv gorngv, He just goes back. Gorngv liuz oc, ninh daaih zorqv ninh buoz daaih fiev ga'ndiev oc, ninh longc ninh buoz-ndoqv, longc ninh buoz-ndoqv fiev ga'ndiev ndau. A few weeks ago, Tan and I were having breakfast. I ziex norm buoqc zaangc jiex daaih wuov, yie mbuo caux jienv juangc jienv nyanc hnaangx wuov norm zanc. And on Fridays, there are many pastors from our town we meet for breakfast. Liuz taux Friday naaic nor, camv dauh nyei dorh jiu-baang mienh yiem naaiv laangz oc, ninh mbuo juangc jienv jiu tong, juangc jienv nyanc la'haaix. And every Friday, I ask the leaders two questions. Ndorm-ndorm mbuo gapv zunv nyei coc nor, ninh naaic mienh i joux waac. Question number one. Da'yietv jiex joux waac. What are you going to teach this Sunday? Mv norm buoqc zaangc meih mbuo njaaux taux haaix nyungc? This last week, Tan said absolutely nothing. Pastor Brian's going to teach. Ninh naaic taux yie gorngv yie nyungc mv njaaux, weic zuqc Pastor Brian njaaux mv norm buoqc zaangc. And then he ate pancakes. Liuz yie daaih nyanc jienv deix njuov ziex nyungc nyei oc. Question number two every week. Norm-norm buoqc zaangc da'nyeic joux waac. What's something special God has taught you? Haaix nyungc gengh lengc jeiv nyei mv norm buoqc zaangc naaic Tin-Hungh njaaux meih? And so a couple weeks ago, a topic came up, and they said, "What would you do about this?" And they mentioned this topic. Ninh mbuo gorngv, O, zorngv mv yiemc Ging-Sou naaiv hnangv nor, nor ninh mbuo naaic taux dongh yiemc Ging-Sou. And I was so proud of Tan. Ninh gorngv ninh hneiv nyei oc, hneiv taux yie gorngv nyei. Because his answer was simply this. Yie dau ninh mbuo hnangv nor hnangv. I think that topic is silent in the Bible, so I will be silent. Yie gorngv naaic Ging-Sou mv gorngv muonc, yie mv gorngv. That's a good answer. Ninh gorngv ninh sienx gorngv naaic longx haic nyei dau. Why do I bring that up? Zoux haaix nyungc yie gorngv naaic mbuox mbuo? How many times have you heard this historical moment taught, and people try and tell us what Jesus was doing in the dirt? Mbuo haaix taux maaih mienh camv nyei njaaux taux Yesu hnangv nor cuotv mingh fiev, maaih mienh gorngv naaic fiev naaiv fiev wuov, mbuo mv hiuv duqv gorngv fiev haaix nyungc naaic, mbuo mv haih gorngv naaic fiev haaix nyungc, mv baac maaih mienh njaaux gorngv naaic ninh fiev haaix nyungc haaix nyungc. May I give you the answer? Yie dau mbuo oc. We do not know. Yie mbuo mv hiuv duqv ninh fiev haaix nyungc. But he again stooped down and he wrote on the ground. Mv baac mbuo buatc oc, ninh ndoqv njiec daaih, longc ninh buoz-ndoqv fiev wuov ga'ndiev ndau. Verse 9. 9 yiemc oc. Then those who heard it, Ninh mbuo haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, being convicted by their conscience, ninh mbuo gengh zoqc zoqc nyei oc, ninh mbuo haiz, o, hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorngc nyei jauv nyei. They went out one by one, Ninh mbuo yietc laanh yietc laanh cuotv jienv mingh, zoqc jienv mingh. Beginning with the oldest, even to the last. Gox jiex dauh jiez gorn mingh ndaangc liuz, lunx jiex deix mingh, yietc zungv mingh, yietc dauh mingh jienv mingh. Read the Bible slowly. Who left? Haaix dauh mingh? These men. Dorh jangx wuov deix wuov, njaaux leiz fin-saeng caux Faa^li^si mienh. And everybody else. Liuz deix cuotv liuz wuov deix haaix dauh ga'hlen nyei mienh caux jienv mingh mi'aqv. Did you catch that? Mbuo buatc nyei. Everybody in temple that day was convicted in their heart. Mouz laanh mienh yiem naaic zaangc Tin-Hungh biauv dongh hnoi oc, ninh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac nuqv zuqc ninh mbuo, nzopv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv. The only ones left in the room Yietc zungv yiem, dongh yiem wuov norm dorngx nyei mienh zengc njiec se was this naked woman dongh dauh sieqv dorn, dongh la'gaengv nyei sieqv dorn, and Jesus. Caux Yesu Giduc hnangv. And Jesus was left alone. Yesu yiem jienv wuov oc. And the woman's now standing in her midst. Liuz dauh sieqv dorn ninh souv jiez sin daaih oc. Now she's maybe standing like this. I don't know. Ninh gorngv ninh mv hiuv duqv oc, mv duqv ndaamv-jauv cing-mborqc gueic jienv deix fai ninh biei buang jienv ninh mv ndaangc fai oc, ninh mv hiuv duqv. I don't think she was like, well, Yie mv sienx gorngv ninh sung jienv ninh buoz oc, yiem ndaangc. Because we're all human, correct? Mbuo baamh mienh oc. Yeah. What do we do with this? Mbuo hnangv nor zoux naaiv. I wonder if Jesus, when he's writing on the ground, maybe he had this thought. Yie mv hiuv duqv gorngv Yesu fiev jienv ga'ndiev ndau ziouc ninh hnamv taux naaiv nyei fai. Genesis 5:20. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou 5 zaang 20 yiemc. That's another beloved son, Joseph. Naaiv mbuo buatc taux naaiv yietc dauh hnamv nyei mienh, Yosepv. Speaking to his brothers. Gorngv taux ninh nyei, Tin Deic Douh Sou 50 zaang 20 yiemc wuov. But as for you, you meant evil against me. Naaiv Yosepv gorngv taux ninh nyei gorx mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo daav za'eix hoic yie. But God meant it for good. Mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx bun yie sic. In order to bring it about as it is this day. Hnangv ih zanc mbuo buatc nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh. To save many people alive. Njoux mienh camv nyei maengc. There's other suggestions, and this is a pretty good one. Maaih mienh camv nyei gorngv taux deix baav hnangv naaiv mv baac lorqc Yesu fiev nyei. A lot of rabbis suggested that what Jesus was writing is actually Jeremiah chapter 17, verse 13. This is what that says. Maaih deix Faa^li^si Mienh nor, ninh mbuo sienx gorngv Yesu fiev deix waac naaic deix Ye^le^mi Sou 17 zaang 13 yiemc wuov. O Lord, the hope of Israel, Ziouv aac, se I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv wuov dauh. All who forsake you shall be ashamed. Da'faanh guangc meih nyei mienh oix zuqc nyaiv. Those who depart from me Leih nqoi meih nyei mienh shall be written in the earth, nyei mbuox zuqc fiev jienv nie-mbung, because they have forsaken the Lord, weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv, the fountain of living waters. Dongh zoux ziangh maengc nyei wuom-ningv wuov dauh. I don't know. Yie mv hiuv duqv orqc. But a lot of translations make it sound like Maaih camv nyei faan Ging-Sou wuov deix ziex nyungc nyei, that Jesus was writing in the dirt. Laaic duqv gorngv Yesu fiev nzaangc yiem ga'ndiev nie-mbung bei. No, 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 no. Mv baac mv zeiz hnangv naaic. Where are they? Ninh mbuo yiem haaix? They're in the temple. Ninh mbuo yiem zaangc Tin-Hungh nyei dorngx orqc. One of Herod's masterpieces. Yiem dongh Helotv Hungh ninh zoux daaih naaic gengh nzueic haic nyei dorngx. Do you think that was a dirt floor? Meih hnamv daaih naaic ninh mbuo longc ga'ndiev ndau, longc nie-mbung zoux ga'ndiev ndau fai orqc? It was a beautiful, massive, probably marble floor. Maaih ziex nyungc dongh youh youh nyei, deix baav ngaengc nyei youh youh ninh mbuo zoux daaih nyei ndau naaic gengh yaauc gorngv nyungc ndau. Let me say this carefully. Mbuo muangx longx naaiv orqc. It was a floor made of stone. Ninh mbuo longc dongh la'bieiv-ngaengc, la'bieiv-jaaix fai la'bieiv-ngaengc ninh mbuo longc zoux ga'ndiev ndau. What does that have to do with the story? Naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun taux dongh mbuo hoqc taux nyei ih hnoi? Everything. Nyungc-nyungc nzengc aqv orqc. Because what we see here is the finger of God writing on stone. Naaiv mbuo buatc taux se weic zuqc Tin-Hungh nyei buoz-ndoqv fiev taux yiem wuov la'bieiv-ngaengc. There's only three times in the Bible Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih buo nzunc orqc, gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv, where the finger of God writes on stone. Tin-Hungh nyei buoz fiev taux la'bieiv. Here's the first time. Da'yietv jiex nzunc se yiem naaiv. Exodus 31, verse 18. Cuotv I^yipv Sou 31 zaang 18 yiemc. And when he had made an end of speaking with him on Mount Sinai, Ziouv yiem Sinai Mbong caux Mose gorngv liuz waac, he, God, gave Moses two tablets of the testimony, tablets of what? Stone. Ninh zorqv fiev jienv laengz ngaengc waac nyei wuov deix i kuaaiv la'bieiv-benv jiu bun Mose, se Tin-Hungh longc buoz-ndoqv fiev jienv la'bieiv-benv. Written with the finger of God. Se Tin-Hungh longc ninh nyei buoz-ndoqv fiev jienv la'bieiv-benv. The first time the finger of God shows up in this love letter called the Bible, Da'yietv jiex nzunc mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz-ndoqv cuotv taux ninh fiev orqc, se yiem naaiv. It's God's finger giving us the law. Tin-Hungh nyei buoz-ndoqv fiev cuotv lingc bun mbuo. The second time Da'nyeic wuov nzunc is found in Daniel chapter 5. Yiem Ndaa^ni^en Sou da'hmz zaang. In Daniel chapter 5, Nebuchadnezzar's great-grandson is now leading Babylon. Mbuo buatc yiem naaiv Ndaa^ni^en Sou da'hmz zaang naaic, Nebuchadnezzar nyei fun orqc, ih zanc ninh dorh mv norm domh zingh domh deic-bung ninh benx hungh. Nebuchadnezzar honored the God of the Jews or the Hebrews. Ninh mbuo taaih dongh wuov Janx-Iu nyei ziouv nyei. This leader, no respect. Mv baac mv dauh hungh naaiv ih zanc siang-hungh naaic ninh mv maaih yaac tongx nimc, mv taaih yaac. They're throwing a feast. Ninh mbuo nyanc orv hopv diuv. They're having a party. Ninh mbuo maaih domh cangx heix maaih ziex nyungc. They're getting drunk. Ninh mbuo diuv nquin ziex nyungc. But you know what vessels they're using to drink their wine? Meih hiuv duqv ninh mbuo longc haaix nyungc hopv diuv nyei fai? They're getting drunk with God's vessels. Ninh mbuo longc Tin-Hungh, zaangc Tin-Hungh nyei ga'naaiv jaa-sic orqc, longc naaic zaangc diuv hopv. The blasphemy in these moments. Ninh mbuo gengh zoux waaic zoux orqv nyei sic dongh norm ziangh hoc naaiv. This Hebrew God. Mv dauh Hipv^lu nyei zienh naaiv ninh zoux zienh, yie mbuo mborqv hingh, yie mbuo zoux gunv ninh mbuo deic-bung, dorh ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei ga'naaiv daaih zaangc diuv hopv. It's a wild scene. Gengh hnamv zaic nyei. Full of disrespect. Gengh maaih ziex nyungc mv tongx nimc, ziex nyungc orqv nyei sic. Until something happens. Liuz maaih nyungc sic cuotv daaih. Look at verse 24. Mbuo mangc taux wuov Ndaa^ni^en Sou da'hmz zaang 24 yiemc. Daniel 5:24. Ndaa^ni^en Sou da'hmz zaang 24 yiemc. Then the fingers of the hand were sent from him. Tin-Hungh bun jieqv buoz hinc cuotv daaih fiev naaiv deix nzaangc. Where are we? We're in Babylon. Ninh mbuo yiem Mbaa^mbi^lon Zingh. And all of a sudden, this finger shows up. Liemh zeih buatc haaix jangx mbu'ndoqv fiev nzaangc nor. And this finger starts writing on the wall. Liuz buatc mbu'ndoqv hnangv fiev nzaangc yiem wuov njongc nor. Was the wall made of plaster? Naaiv deix lingc, naaiv mbuo nongc haaix nyungc zoux daaih naaic njongc naaic? No. Was it like our walls right here? Hnangv mbuo nyei njongc nor fai oc? Ninh mbuo hnamv daaih nongc nyungc ga'naaiv zoux daaih fai ninh mbuo njongc naaic? No. Mv zeiz oc. These walls are made of stone. Mv deix njongc naaiv ninh mbuo nongc domh la'bieiv zoux daaih. Now the fingers represents the hands sent from who? God. Tin-Hungh bun nyei buoz hinc cuotv daaih fiev deix nzaangc. The second time the fingers of God show up, writing on stone, Da'nyeic nzunc Tin-Hungh nyei buoz cuotv daaih fiev, it's not the law. Mv zeiz fiev lingc fiev leiz. It's judgment. Fiev taux dingc zuiz. He's our law, he's our judge. Ninh zoux Tin-Hungh oc, zoux, mv daan gorngv ninh bun buatc lingc oc, ninh zoux dingc nyei mienh fih hnangv. So let's go back to John chapter 8, verse 8. Liuz mbuo nzuonx mingh Yo^han Sou da'8 zaang da'8 yiemc. In John 8:8, can we put that verse up real quick? Yo^han Sou da'8 zaang da'8 yiemc. Keep going. Going. And now, Mbuo buatc ih zanc oc, for the third time in the entire Bible. Da'faam nzunc yiem naaiv Ging-Sou. By the way, I don't really call it the Bible. I'm sorry. I call it God's love letter. Ninh gorngv ninh mv nangc gorngv Ging-Sou, ninh gorngv Tin-Hungh hnamv nyei fienx nor. You're holding God's love letter. Mbuo hnamv, mbuo nanv jienv Tin-Hungh hnamv nyei fienx. The third time, the finger of God, he stooped down and he wrote on the what? The ground. But could I also say he wrote on the stone? Da'faam nzunc ninh fiev njiec ga'ndiev ndau oc, mv baac fiev la'bieiv, ga'sie naaic ga'ndiev ndau naaic la'bieiv oc, nongc la'bieiv zoux daaih. And my friends, this is where we are today. Ih hnoi oc, mbuo hoqc nyei dongh naaiv aqv. What will the Mienh Baptist Church represent in Shasta County? Mbuo mienh nyei jiu-baang naaic, mbuo naaiv Mienh Baptist naaic, yiem mbuo nyei naaiv nquenc naaic, mienh hnangv nor hnamv taux? What will Little Country Church represent in Shasta County? Ninh mbuo nyei Little Country jiu-baang naaic, div haaix nyungc yiem mbuo nyei nquenc? Let's go back to chapter 8. Let's listen to verses 9 through 11. Mbuo nzuonx mingh wuov Yo^han Sou da'8 zaang da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc, mbuo mangc gaax ninh hnangv nor gorngv. Then those who heard it, being convicted by their conscience, Ninh mbuo haiz Yesu hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh mbuo ziouc zoqc dauh zoqc dauh. They went out one by one, Zoqc dauh zoqc dauh, yietc dauh mingh jienv mingh, cuotv jienv mingh, cuotv jienv mingh. Beginning with the oldest, even to the last. Yiem gox jiex wuov dauh mingh taux lunx jiex wuov dauh. And Jesus was left alone. Liuz Yesu ganh nduqc dauh yiem mbuo hnangv. And the woman was standing in the midst. Wuov dauh sieqv dorn souv jienv wuov. And when Jesus had raised himself up, Yesu souv jiez sin daaih, he saw no one but the woman. Ninh mv buatc yietc laanh mienh yiem wuov mi'aqv, zengc nduqc dauh sieqv dorn hnangv. And Jesus, I believe now, looking into her eyes, Yesu mangc jienv ninh gorngv, Woman, where are those accusers of yours? Has no one condemned you? Wuov deix mienh nor, yiem haaix mi'aqv? Mv maaih dauh dingc meih fai? And she said, No one, Lord. Ninh gorngv, Mv maaih dauh mienh, Ziouv aac. Here's my suggestion. We don't know what he was writing, Mbuo mv hiuv duqv ninh fiev haaix nyungc orqc. But I believe whatever he was writing was extending the grace of God. Mv gunv gorngv ninh fiev haaix nyungc mv baac, ninh hnangv nor buoz hnangv nor dongz jienv naaic, biux mengh taux ninh, Tin-Hungh nyei en bun qangx ninh. We're living in a day where the grace of God is available, listen to this, to every human being. Mbuo yiem orqc, ih jaax hnoi orqc, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo laanh laanh mienh. You see, the world wants to draw us in to using descriptions of other human beings that are horrible. Mbuo buatc orqc, baamh gen naaic ninh mbuo orqc, gorngv taux mv fingx mienh, mv nyungc mienh, mv setv mienh, mv nzangc mienh, gorngv dongh mv yaauc jiex nyei taux ninh mbuo. We describe people by a color. Ninh mbuo gorngv mv fingx mienh ninh mbuo nyei sin ndopv hnangv nor. By a sexual persuasion. Baac ninh mbuo oix, ninh mbuo ziangh oix caux nyei mienh fai longc nyei mienh. And yes, no doubt, but Jesus sees us first as human beings. Tin-Hungh oix ninh buatc mbuo oc, buatc mbuo benx baamh mienh, ninh zeix daaih nyei mienh. That He created. Ninh zeix mbuo daaih oc. That He wants to spend eternity with. Ninh oix mbuo caux ninh yietc liuz, caux ninh juangc maengc ziangh, caux ninh yietc liuz yiem. And He knows the only way that we can be eternally with the Father in heaven is because of the grace that God extends to us. Mbuo haih duqv yietc liuz caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en liouc daaih bun mbuo oc. Now, don't miss this point. Mv dungx piatv dongh mv kang. Grace does not give you freedom to live any way you want. Tin-Hungh nyei en naaic mv zeiz gorngv bun mbuo sueih binc mbuo hnangv nor ziangh aac, sueih binc mbuo ziangh, sueih binc mbuo zoux, weic Tin-Hungh nyei en hlo haic naaic mbuo mv haih hnangv nor. And Jesus says to her next, Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh oc, There's no one here, Lord. Mv maaih dauh yiem naaiv mi'aqv. He says, Neither do I condemn you. Yie yaac mv dingc meih nyei zuiz. Go! That's the grace. Gunv mingh aqv. Naaiv Tin-Hungh nyei en oc. But stop that. Mv baac yangh naaiv jiex mv dungx aengx baamz jienv zuiz mingh. Did you hear that? Mbuo buatc nyei saah? He's not saying, Go, do what you want. Yesu mv gorngv mbuox ninh, Ei, yie mv dingc meih zuiz aqv, meih gunv mingh aqv. Aengx zoux haaix nyungc sueih binc meih. God's grace is for you. But don't do that anymore. Ninh gorngv, Yie nyei en bun meih nyei, mv baac yiem naaiv mingh mv dungx aengx baamz jienv zuiz mingh. That's what I pray our ministries can represent. Ninh hnamv jienv gorngv naaiv ninh mbuo nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo oix div naaic hnangv nor oc. We understand the law. Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh leiz. We understand judgment. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuqc dingc zuiz nyei. And we're thankful for God's grace. Mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. I wonder if there's something here today that you need to bring before Jesus. Yie hnamv daaih daaih mbuo maaih haaix nyungc nyei fai mbuo oix zuqc dorh mingh yiem Yesu nza'hmien. As we stand naked before Him. Mbuo souv jienv Yesu nza'hmien naaic mbuo la'gaengv nyei oc. The Bible says what? Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. 1 John 1:9. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc. If we confess our sins. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Can you imagine that day? She's there naked, her hair's over here, and all of a sudden, you know, I think she started hearing rocks falling. And everybody in the room, from the oldest to the youngest, male or female, knew that we all have sinned. We all fall short of the glory of God. But God says, if we confess our sins, He is faithful and just. Mbuo hnamv taux taux mv hnoi, dongh hnoi oc, dauh sieqv dorn ninh zueiz jienv wuov oc, la'gaengv nyei yiem wuov. Liuz, ninh mbuo haiz, ninh haiz oc, ninh ndoqv jienv wuov nyei, ninh haiz la'bieiv blorqv, blorqv, blorqv deix ndortv oc. Yietc norm yietc norm ndortv, gox nyei wuov deix bungx ninh la'bieiv ndortv liuz, lunx wuov deix bungx liuz, ninh mbuo yietc zungv jangx sieqv mingh nzengc. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. To forgive us our sins Duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. and cleanse us Duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. from all unrighteousness. Fioux mbuo benx cing-nzengc daaih oc. Now I'm going to add to that story. Yie aengx jaa dien bun mbuo taux naaic. We weren't there. Mbuo mv yiem naaic oc. I think probably Jesus took off his outer garment, Yie sienx gorngv Yesu jaiv nqoi ninh nyei ga'nyiec deix domh lui-siouv, gave her something to wear. bun wuov dauh sieqv dorn, tengx wuov dauh sieqv dorn gomv jienv ninh. She came in naked. Ninh taux ninh mbuo zorqv ninh daaih la'gaengv nyei yiem, ninh mbuo zorqv jienv ninh hienx nqox ziouc zorqv jienv ninh la'gaengv nyei maiv haaix nyungc. But she walked out that day clothed in the righteousness of Jesus Christ. Mv baac ninh duqv cuotv oc, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc, duqv siang-maengc, siang-ziangh maengc, duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc, duqv Tin-Hungh nyei lui zuqv jienv cuotv. And I'm going to make you feel uncomfortable, but I'm going to look in each one of your eyes. Yie zoux mbuo mv benx yiem lorqc, mv baac yie mangc gaax mbuo hmien. For all have sinned. Mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh. Even in the back row, I'm looking extra long. Yie mangc nqa'haav oc, fih hnangv yiem nqa'haav laai jiex deix. Even on this side, you have sinned. Yiem mv deix mienh zungv oc, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. But today, Mv baac ih hnoi, we can walk out mbuo haih cuotv clothed in the righteousness of God's blessing towards us. Haih duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc maengc yiem mbuo nyei maengc. duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc lui-houx zuqv jienv. And my prayer for us Yie nyei daux gaux waac bun taux mbuo se is that we shout from the mountains of Redding mbuo yiem naaiv Redding nyei mbong, to the Golden Triangle, taux wuov jiex, Cambodia, Thailand, taux Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Vietnam Guoqv, there is a God. Maaih Tin-Hungh. One God. Dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. The only God. Nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Who wants to make you free. Dongh oix bungx nqoi meih. And free indeed. Bun meih duqv bungx nqoi. How do you receive this freedom? Mbuo hnangv haaix duqv bungx nqoi? Whether you're sitting in this room with us today, Mv gunv gorngv ih hnoi meih zueiz jienv naaiv ih hnoi fai, or whether you're hearing this on the other side of the world, mv gunv gorngv meih yiem ganh norm guoqv, meih duqv haiz naaiv tong taux jaa-sic, you are not puppets that God is playing with. Meih se mv zeiz dongh wuov maaih nyienh Tin-Hungh longc nanv mingh nanv daaih wuov nyungc. You are human beings He died for. Meih se Tin-Hungh zeix daaih, maaih Tin-Hungh fangx zeiv, ninh siev ninh maengc weic meih. And right where you're sitting today, you can simply talk to Him, simple language. Yiem meih zueiz jienv nyei dorngx, meih haih mbuox Tin-Hungh, caux Tin-Hungh gorngv waac. May I suggest what you might consider saying if you've never talked to God? Mbuo mv caux Tin-Hungh gorngv jiex waac, ninh haih maaih za'eix bun mbuo. Are you ready? Mbuo mbenc ziangx fai? Here we go. Hnangv nor oc. Thank you, Lord. Laengz zingh Ziouv aac. Thank you for being so patient with me. Laengz zingh meih gengh hnyouv ndaauv gorx, korv-lienh gorx yie mv fungc aqv. Lord, there are so many things in my life that I just don't understand. Maaih camv gorx yiem yie nyei maengc cuotv daaih yie gengh mv bieqc hnyouv. So many things in my life, it's just not fair. Maaih ziex nyungc cuotv daaih yiem yie nyei maengc gengh haiz mv baengh fim gorx mv fungc aqv. But you are God and I am not. Mv baac meih se Tin-Hungh, yie se mv zeiz. And I want to place my life in your care. Yie bungx nyei hnyouv, bungx dingc hnyouv bun meih goux, bun meih gunv nyei maengc. Jesus, I believe you came. Yesu Giduc aac, yie sienx gorngv meih daaih. You lived. Meih ziangh jienv. You died. Meih daic liuz. You were placed in the ground for 3 days. Meih zangx jienv buo hnoi. You were dead, dead, dead. Meih gengh daic mi'aqv. And I believe that God demonstrated His love toward us and you in that after 3 days He brought you back to life. Yie mbuo sienx gorngv meih biux mengh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, meih zangx jienv buo hnoi liuz meih aengx nangh daaih. And the Apostle Paul wrote in Romans chapter 10, Baulo fiev wuov Lomaa Sou da'10 zaang, it doesn't matter if you're a male or female, mv gunv gorngv mbuo jangc fai m'sieqv, Jew or Gentile, Janx-Yiutai fai ganh fingx Janx, if you own the company or you're the lowest person on payroll in the company, mv gunv gorngv mbuo benx gong-ziouv fai gong-mienh, aiv jiex dauh gong-mienh, that you'll never be ashamed, meih mv zuqc nyaiv, that He calls you His son or daughter. Dongh Tin-Hungh haih heuc meih zoux ninh nyei naamh nyouz. And if you're willing to place that in your heart, Se gorngv meih sienx Tin-Hungh hnangv naaic, He says to us, ninh gorngv mbuox mbuo oc, Welcome home. A'hneiv haic nzuonx daaih benx yie hmuangv doic. I love you. Yie hnamv haic meih. Praise the Lord. Ceng Tin-Hungh oc. Thank you. Laengz zingh camv. Hnangv ih hnoi mbuo haiz nyei doz nor oc, zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh mbuo m'zing maengh, ih zanc mbuo mangc duqv buatc. Da'hnangv dauh sieqv dorn oc, ninh zuqc mienh zorqv daaih oc, ninh zoux nyei zuiz zuqc mienh zorqv daaih la'gaengv nyei. Mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en bun taux ninh duqv lui oc, duqv gomv jienv. Mbuo nyei maengc mv baac zinh ndaangc hnangv nor nyei, mv maaih Tin-Hungh naaic hnangv nor. Mbuo jangx jienv oc, zinh ndaangc mbuo yaac dingx laaih nyei mienh, Tin-Hungh lorz buatc mbuo daaih. Zinh ndaangc mbuo m'zing maengh nyei mienh, ih zanc mbuo mangc duqv buatc. Mbuo gengh laengz zingh haic nor, mbuo cuotv qiex baaux diuh nzung oc. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx. Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem m'zing maengh mienh ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnangv zoih hlo nyei eix. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux qaqv, yiem maengc yietc liuz yietc seix. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv sorng nor, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo. Hnangv diuh nzung gorngv nor, zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei en, peix fuc nyei en. Weic meih nyei en yie mbuo duqv njoux, yie mbuo duqv nyei dongh yie mbuo mv zic duqv duqv. Weic meih korv-lienh yie mbuo, yie mbuo horpc zuqc duqv deic nyuoqc mv baac yie mbuo mv duqv, yie mbuo duqv tin-dorngh weic meih nyei korv-lienh bun taux yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo, hnangv meih nyei hnamv bun taux mv dauh m'sieqv dorn nor. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo zaah yie mbuo ganh nyei maengc, yie mbuo mouz laanh mienh gengh zuiz-mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc cuotv liuz Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, gengh mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz. Mv baac weic Yesu zoux nyei gong, yie mbuo gengh maaih jaax-zinh, maaih eix leiz. Yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Zaangc Diex bun yie mbuo duqv gapv zunv nyei naaiv buoqc zaangc. Ziouv nyei en goux jienv yie mbuo jiex daaih 25 hnyangx. Tov Ziouv aengx goux jienv yie mbuo mingh wuov douc fih hnangv nyei, bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei hiuv duqv Ziouv, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv yaac haih ei jienv Ziouv zoux. Hnangv ih hnoi yie mbuo haiz taux nor, yiem naaiv mbong haih heuc taux kuv fienx, mv daan kuv fienx yiem Redding, yiem yie mbuo nyei Grant, yiem naaiv Shasta County, mv baac haih mingh gormx taux lungh ndiev, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun jiu-baang mienh muoz ziex laanh jiez sin daaih maaih banh zeic maaih qaqv juangc jienv zoux lai-hnaangx daaih bun yie mbuo haih juangc jienv nyanc. Zaangc Diex, bun yie mbuo nyanc mv deix lai-hnaangx yungz yie mbuo nyei sin. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei hnangv yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei doz yungz yie mbuo lingh wuonh nor oc, Ziouv Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.